Nabonchauvin nikho pha. Tuni April tarik 1, 2026, jing khu Good Friday nikho ahitan, houbung khat le mun khat na Good Friday iman khom theilou ding jeh uvin, area sunga houbung mite ho jouse koma Good Friday sermon chomcha kahin seinom in, tunia kaseinom thupi hi ahile, thulhuhna sem, decision kiti hi kaseinom in, ajeh chu thulhuhna isem khel le, ichan ham khat saotah a thil hi ahina ding bang hilouva kiche khel ahitan, thulhuhna isem kha ahile, hiche chun imabana lhagao hinkhoa hihen lang, tahsa hinkhoa hijongle, ichan ham a kiche dih thei ahi, kiche toh thei ahi ti ahijeh in tuni hin Good Friday nikho ahiloule chuche lai phatna thulhuh sem ho mi phabep a konin ana kihoulim u hite. Khatna a Jesu thulhuh. Vannoi huhhing dinga Jesu Christa cross a ahung thi ding hi vana thulhuh kisem chaisa ahi. Hiche Jesu Christan Gethsemane hona chu ahung suhbulhit ahi. Thulhuhna hi ahung suhbulhit ahi kati nomin ahi. Ajeh chu ama hi mihem ahijeh in, mihem a hung pen tah jeh chun, amihem hina pa chun cross a athi ding chu hahsa asah hinte. Ajeh chu aulsa thisan banga lungleuva tao, ana tao ahin. Ahinla hilai muna Gethsemane thulhuhna chu, Pa, kachan ding khon hi keia konin chonmangin, amavang keima lunggot bang hilouvin, nangma lunggot bang hijo hen, tia akipehlhahna pa hi. Ama mihem lunggot bang hilouva, Pathen lunggot bang hihen, chunglam thulhuhna chu chehen, tia aphonlhah pa hi. Loupi kasan, Pathen kathangvah nahi. Hia chu ama ahung lona, a mission na atoh douna pa hi, hiche athulhuhna chu hi. Tunin jong, nang le kei jong Pathen tahsan khat, Jesu Christa tahsan khat ihile, ama thulhuh sem banga chunglam vea thulhuh isem diu hi poimo kasa mama jingin ahi. Hahsatna tamtah to ding hihen lang, genthei tinchang thoh ding hijongle, Pathen thu toh kitoh a, Pathen phatsah hi a, Bible toh kitoh ahile, Pa, kei lunggot bang hilouvin, keima mihem gel ding hahsa jongle, nangma lunggot bang hihen, tia thulhuh sem thei ding hi lhagao mi ho thulhuh semna hidingin katahsan in ahi. Hijeh chun kasopite ho, tuni hin mi pengthah khat nahina kahina a, ithulhuh sem diu hi poimo mama jingin ahi. Jesu nei vannoi toh kikhenna ti, vannoi mite ho thulhuh le eiho mi pengthah ho thulhuh hi akibah ding hitheilou ahi. Houbung kivaihomna hihen lang, department sunga itohnau hihen lang, Pathen lhachana itohnau hijongle, tuni hin thil khat nabol ding kon, kabol ding kon le, thulhuh isem ding kon le, kathulhuh sem got hi mihem ho phatsah ham ahiloule Pathen thu toh kitoh hinam ti, Bible phanga, Bible vea ahiloule chunglam vea thulhuh sem dingin Pakai min kitem uvin. Chunglam vea thulhuh sem kiti hi apat tah in, kitohmo sesu bang hen lang, ipi ham mihem ho vet dingin ngol hoi jongle, hiche Pathen thu toh kitoh jeh a chu tahsan chate a dinga hitobang thulhuh sem chu, ilhagao hinkhouva dinga, Pathen natohnauva, Pathen cha khat ihinauva, hiche thulhuh isemnau adihpa chun, ichan hama Pathen toh kikah uva tha apeh a, iche dihnau le kivaihom dihnau hiding ahi ti hi kaseinom in ahi. Pilat in mipi ave in, mipi avet jeh chun thulhuh chu dasa sa sem bang jongle, aman chunglam velouva, ama mihem hina thulhuh asem tah jeh chun asem khel in, Pakai Jesu ajeh min apedoh in ahi. Tuna mihem lam navetna ahile, Jesu pedoh ana pan thei ahi. Thulhuh nina, Judas Iscariot. Jesu seijui ahi, aman jong kigeltoh chet thou chu. Kigeltoh chetna kibol jouse jong aphai deh lou chu. Na, iche khel ahile, Jesu hi metsah leu veng, ipi neipe diu vem ati. Aman dangka 30 ati. Apakaipa avetna, dangka 30 avet ahile, Jesu sanga chu dangka 30 langa on ta chu o. Tuna Pathen chate ho, tahsan chate ho, sum le pai navet ding ham, Jesu navet ding ham? Inchen ding deina a, sum le pai ngaichatna a, sum le pai mu ding deina a, tulai pao a sei dinga chu, kan chenna ding hipou le, sum muna ding hipou le, aso so so tante tia decision sem, thulhuhna sem nahile, nom le chun da le chun, Judas Iscariot tabang nahi e. Vo Judas Iscariot, dangka 30 in ka Pakaipan joh doh tai natin. Hilai a dangka 30 chu atam atam ding ahi. Kei jeng jong 1990 a ka sepai pantil lai kalo chu 10,000 bou hi chu. Tua hi 80 lang pha ta. Khuti le, si AD 33 vel a dangka 30 chu atam atam ding hiche chun, tulai pao a chu a crore, a crore hi ti hin. Tuna a crore in Jesu nalhen ding ham, crore nalhen ding ham? Crore nalhen a nahile, Jesu toh crore hi lhen kah dinga aum tenga crore nalhen a nahile, Judas nahi. Tunin, hilai a dangka 30 chu imalou in gel hih in. Ahinla nangin tuni hin, chule keiin eiho Christian in, adeh a eiho gamsunga hin kavet le, tulai hi Christian hinkho hi sum jeng ti hih in. Neocha chan jong seikham louvin Pathen Jesu ijoh doh uve kati nom in, namah lou diu hin. Khamna thei hi aphai nati am nati lou ham? Khamna thei hi Pathen thu toh kitoh e, aphamo poi nati vangle, chuchu nang chu chapter chom, chuchu chom beh nahin, nachunga ma kasei nom pon. Christian khat in khamna thei abol lou ding ahi. Pengthah khat chun khamna thei aneh lou ding ahi ti pomdan nanei a, ngaidan nanei a nahile, mi pengthah khat in sikhal chohna a dangka 50 nasen chu, nahet lou kah a dangka 50 a Jesu najoh mang ahi. Khaini chohna a dangka 20, 30 nasuhmang chu, jalda nehna, kuva nehna nasuhmang ho chu, Pathen thu toh akitoh poi ti hekeu kuva naneh a, hicha chu sum nasen le, Judas Iscariot sang sanga jong lhom cha cha, cheng 5, cheng 10, 20, 30, 50, 100 na, jukhon khat na, khaini kokta khat na, Jesu joh doh nahi ti nasuhmil lou ding ahi. Hijeh chun tunin nisa naneh got teng jongle thulhuh semin. Hiche thulhuh nasem thei a, hiche aphapoi nati a nasem da le mi vangpha nahin. Pha hih jongle ne teitei nati le, Judas Iscariot banga chu pha hih jongle sum muna ding hipou le, ta Jesu ajoh doh jeh a chu thulhuh semkhel nahi kha ding ahin, chuchun nalhagao hinkho atoh kha ding, natahsa atoh kha ding ahi. Athumna ahin Juda te thulhuh. Juda te ho hi hou ngailu hiuvin, hou ngailu, hou got nam ngailu hiuvin. Eiho banga phung le chang ngailu, nam ngailu, anam nama kikhen, Juda le Israel jong kikhen, nai ta Samaria, Jerusalem ta ta chu kihoutoh mo kei, unity um thei mong mong lou ho ahiuvin. Tunin jong amaho thulhuh hi kavet na hile, kidang kasa nahi. Jesu hin thilse khat cha bol pon. Nadamlou asudam in, mithi kaithou in, amaho suhkhel joh hi apho ji ahin. Asuhkhel ho apho a, asuhdih got ji a chu lunghang ji hi chu. Vena le Pilat in, Barabbas kalhadoh ding ham, or Nazareth Jesu kalhadoh ding ham, tia thudoh anei ahi. Barabbas le Jesu chu tekah hoi mong mong hilou chu. Amavang amaho thuchena ding, Lazarus athia athodoh a chu, mi jousen Jesu nung ajui phat uva chu, koimachan inungjui diu umtalou pi him e. Lamkai ihiuva inungjui diu mi umlou le ipi lamkai lou ham. Lazarus jong tha kit ding, Jesu jong tha ding ahi tia, Jesu thana ding khonte a thulhuh asem nau chu Lazarus thodoh a kon hi chu. Tunin sopite ho, nam lamkai nahina a, nalamkai hina a nasuboi ding khat, ahiloule hia chu Pathen thusei ho khat in hangsan tah a nahin pho a, hangsan tah a nahin, ipi ham, nahin suhdih got na, hiche Pathen thusei pa chu keima isumul pho go heta, nangman ama dinga chu thilse nagel a nahile, nang jong Jesu that got tabang nahi chu. Barabbas lhadoh un, Jesu Christa, ahile Pilat in Nazareth Jesu la tile, cross a khenbeh in, cross a khenbeh in. Ajeh chu ama thisan chu keiho le kachateu chunga chun nante tia pap pohdong kiche talou piu chu. Hia chu ama thisan chu keiho le kachateu chunga chun nante ti jeh u chun Juda te, ahilou Israel te hin Jesu Christa thisan phu apu jou pouvin ahi. Hitlel tha meimei jong tamtah amin chu sermon a sautah sei ding hin tin, Juda te in Jesu thisan chu keiho le kachateu chunga chun nante ti jeh u hin, mi mo hi aphat phat le asang, asang, asom a, crore, alakh lakh a mi chu athi uvin ahi. Hichun thisan phu, thisan pap apouve ti ding ahin tin, hia tuni hin eihon jong politics jeh a, election kei ding ham khat jeh meimei a, hiche chu thulhuh nasem pa hi Pathen thu toh kitoh ngai chu. Election kei na meimei a, phung thu, phung ngailut meimei jeh a, iham khat jeh a chule tulai SA del uvin. SA del jong hi Pathen thu toh kitoh ngai hi. SA del jeh a hi Pathen thu toh kitoh lou a thulhuh isem khah u le, chuchu Pathen ichung uva lunglhai lou le, Juda te chunga thisan phu chu banga chu thei ahi. Hi tuni hin thulhuh sem u tin, khatna chu eima deisah thulhuh. Nina chu Pathen thu toh kitoh, lhagao thu toh kitoh thulhuh. Tuni hin Christian khat nahina ahin, Christian lou hon abol nom nom bol tauvinte. Mi pengthah lou hon abol nom nom bol tau, mi pengthah chate ho vang thulhuh nasem ding kon, kasem ding kon le, kathulhuh sem got hi lhagao thu hinam, Pathen thu toh kitoh nam tia hoitah a kigel a Good Friday mang cheh dingin, i Pau Pathen in ibonchauva ding phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Hallelujah.